Helo, Private Investigator Carey. Chymod gwybod mae llaeth yn dod o? Ffrindiau mas. Dwi'n eisiau cael tip-off bod llaeth yn dod o wartheg sy'n byw â ffermydd, a mae rai lawr fan hyn. Dwi wedi ffindio'r gwartheg, a dwi'n mynd i aros dan nhw i weld ble mae'r llaeth yn dod mas. Cor ateb, llaeth yn dod o tithau. Porfa mewn mewn, llaeth yn dod mas, a dwi ddim yn wyrdd. Amazing! Case closed! Oes o droddodiad, cenedlaethau o lafur yn creu bwyd i'r wlad. Iechi da, ffermwyr Cymru. Mae Cleopatra fe cael bath yn llaeth.